I undue me. I feel you. Now. О, аға, не айтып тұрсыз? Есенейлі екен ағылшынша түсінеді деп ойлап тұрсыз ба? Е, мыналар өздерінің президенттерін білмейді екен ғой. Е, президенттер кем дегенде 5 тілді білу керек. Қараңдар аны. Қатырасын. Е, мұна ғана көмесі, опа, қолынан ұстайым дейтін. Опа, гангам стайл. Е, опа, гангам стайл. Жо, бұл кісі Ерлан Малаев. Е, білмейм, әйтеуір бейте береді ғой. Малаев Ерлан, не сен ағынан дұрса. Е, не мұнау жүрістерің, а? Е, финалға адам үсіп жүре ме? Сендерің жүрістерің мұнау. Шешелерің жүрсе анау. Мен жүрсім мұнау. Динозаврым жүрсім мұнау. Е, ана, кімдер қайда? Шоқан Өлеханды пікінде костюм кейбер билейтіндер. Альянс. Альянс, альянс. А, бар ба? Бар ма? Бар, бар, ойнайды олар. Солардан қорқыңдар, олар билеуі мүмкін қазір. Да? Е? Кімден қорқу керек дейді? А? Кімден қорқу керек дейді? Альянс, билей. Неге қорқасыңдар? Олар билейді ғой. Билесе содан қорқып жүрсіңдер ма? Онда оларға қарсы әзіл жаз. Қандай әзіл? Бұрын брейк билеген әжеміздің әңгімесі де. Ол қалай? Ай, айналайын шырағым, сендерге бір айтып не керек? Жоқ, қоймайсыңдар қазір. Ем, мұраларың болмайды. Е, олар билесе, сендер ән айтыңдар. Ту Биле, биле, Билли Джин. Ish is morning, Билли Джин. Мынандай бар. Қандай? Биппала, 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 джин. Ish is morning, Билли Джин. Биппала, биппала, Билли Джин. Ish is morning, Билли Джин. Ұлттық арнада оралды көңілге қарсы. Ауырамар олар. Өздері айтып, өздері күліп қашып кеткенсіз. Аға, сіз бара беріңіз, мен хабарлай берейін. Сен хабарлай беріңіз, шетсіз қарап тұрам. Түсінбен. Атасы қарап тұрам, атасы біреу келіп қалмасын деп. Достар, техника дамыған сайын түрлі қызық жағдайларға тап боламыз. Есімізге түсірейік, ұялы телефон ең алғашқы рет ауылда. Ән жақты екі бала кетір, жүр кет. Я, я, апа мен сізді. Қайсы? Алшешін. Алшеш. Алло? Гауқаш, қалайсың? Қарағанды қалай? Аман, аман, аха. Жылы кейіндің ба? Әй, біздің қой, өзі қалайсың? Жарайды, Юлапанға сәлем әді. Аха, мен алсын, мейміз. Е, сөйлеу атыр қал, чеш. Ой, сөйлесе, түгідім түгін жоқ. Балгерлікке тыйым салынды. Дегенмен де өзінің айласын пайдаланып, ақша тауып жүрген балгер базарда. Жол ашамыз, жол, жол, дарога жол ашамыз. Той болғанда қатты қиналатын тек қана той иелері емес екен. Назар аударайық. Баге. Е. Баге. Жасыңдар ма? Өздерің қайсыңдар? Е. Е, бір естелікке фотоға түсе алмадық па? Естелік қайдан? Естелік кетпедік міне, е? Естелік, неген? Міне, фотоға түсір. А, фото ба, жарайды, жарайды, аға. Ал, дұрыстап тұрыңыздар, аға. Аға, фото. Фото, аға. Фото, фото, фото. Бір, екі, сүріп. Аға, дұрыстап тұрыңыздар шылдам ал. Бір, фото, фото. Ал кетті ал. Бір, екі. Бәке, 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 Ой, фото деп отырмын. Аға, дұрыстап тұрыңыздаршы, бұл дұрыстап. Фото ма? Аға, болды ал, кетті. О, баға. Мә, мынау кетті. Фото, отыр. Аға, фото жылдан тұрыңдаршы, мынау, кетті. Бір, екі, сүріп. Бала, темекің бар ма?
жүріңдер темекі шегіп қайтайын. Аға, түсіре бер, түсіре бер. Кез келген футбол командаларының өздерінің жанкүйерлері бар. Дәл сондай жанкүйер жайдарманда назар аударда бар екен. Назар аудар! Назар аудар! Сахнада назар аудар! Алдарыңызда әзіл көшеде болған жағдай. Ақболат келе жатыр, Ақболат келе жатыр. Оның алдына Ғазиз шығып, Ақболат, Ақболат, сенде сырым кем бар ма деп сұрады. Сол кезде Ғазиз тұрып, жоқ, менде Сашенко алып кет деді. Ой, өтпей қалды. Ақболат қойырмаймын, нақты. Шай жергеніңіз, шай тұрыңыз. Алдарыңызда бүркіт пен торғайдың әңгімесі. Торғай, торғай, сен неге кішкентайсың десе торғай тұрып, мен өткені кезінде ауырдым. Плагиат. Келесі болып сахнада Қорқыт құрамасы. Уу! Полиция, полиция! Бұл заманның өзгергені ме, адамның өзгергені ме? Іздеген адамымызды түнгі клубтан табатын болыппыз. Е, мына үшін жар-жар, сөйттер жаным сөйлеп, жар-жар. Е, қаяққа? Е, қалай бола алмайсыңдар ма? Е, мен қызымды алып кетейін деп, шақсаң, Айша кіріп кетті ғой. Билетіңіз бар ма? Айша, шығай! Билетіңіз бар ма деймін? Е, қайдағы билет, мен билемеймін. Билет болмаса кірмейсіз. Е, кіремін де шығам деп қыздап шығам болды, мен не істеймін мына жақтан? Е, билет болмаса кірмейсіз деп тұрмын. Мен саған көрсетем қазір билетті. Билетті көрсетем қазір мен саған. Қазір күт, күт, күт. Қазір. Е, балам, кіріп кетейін де енді. Кіремін де шығам. Болмайды, аға. Е, мына жерде қараңыз мына. Бейне таспа түсіріп жатыр камера. Менің де үстімен қарайтын бастықтар бар. Болмайды. Кіріп кетейін жаққа. Кіріп шығам. Жоқ, мен қаламын да, былай. Кіріп, кіріп шығам. Ой, тұра түсші, мен сөз қанжоқ. Кірмеш. Я деп отыр ғой, кір деп тұр. Ай, бала, кірейін де шығайын, түсі. Достар, негізі біздің команда олимпиадаға қатысқан Серік Сапиев ағамыз сияқты. Бірінші жылы барды, ешқандай жоғарыдан көтерілмеді. Біздер назар аудар, екінші жыл финалдамыз. Е, не мынау жүрістерің, а? Е, сендерге КВН ас бола ма? А? КВН бірдеңе бере ма? Е, одан дана ауылда Қайраттан премьер алмайсыңдар ма? 93 жылғы керемет, 3-8 сұрап тұр. Ниссан. Е? Керемет қой. Е, сендер мынау жүрістерің болмайды. Не мынау қыстың қақ ортасында аяқтарына туфли киіп? А, сарай жатқан жоқ қой байпақтар, киіңдер алып. Ой, ол қыздардікі ғой. Е, қыз бала дейтін жазу бар ма? А? Ой, кимеймін. Айт ана. Сен әкеңе қарсы шығып тұрсың? Әкеңе неге қарсы шығып тұрсың саған? Қыздардікі ғой. Мый жоқ сенде, мый жоқ бар ғой демеген сайсам сен. Салып қалу керек. Ұра бермеші бас. Не ұра бермеші? Тіпті керімін көрдің бе мына қарашыш? Тіпті. А? Үндемеген сен. Не көрмес? А? Не не отыр? Құрсын, тұра берсін біздің баламыз ғой. Ай, шырақтарым, ай. Мына жайдарман сендерге не береді осы? Аға, сіздер оны түсінбейсіздер. Жайдарман біздің жастық шағымыздың сәнін келтірген ойын. Өтті уақыт өзгерді бірін. Жастық